Bonswar zot tou, bienveni lor Libération Maurice. Ek zordi nou pe propoz ou enn lemision lor lapolitik, parski nou trouve ki parlman inn disoud, finn ena gran meeting de l'Alliance de l'opposition à la Louise Quatre Bornes. Eski sa li mark le début de la campagne électorale? Pour l'Alliance de l'opposition, du moins, oui, ça marque le début de la campagne électorale. Aster ki MSM ek so bann alie pou fer lot kote, ça reste à voir. Maintenant, au niveau des élections générales, li kler ki le pays se dirige tout droit vers les élections générales. Me eski avan sa bann eleksion zeneral la pou ena lezot devlopman? Par exanp, eski pou tenir parsiel, wi ou non? Eski apre parsiel si tenir li, pou oblize lerla ena enn seans parlmanter? Donk, ena de ka de figir lamem, se ki ena parsiel, eleksion zeneral vinn apre. Pena parsiel, seki vedir parlman pou bizin disoud fin septam oubien le début d'octobre. Oubien, mem avan sa, donk disi la, ninport kan, kapav disoud parlman, al ver lezeleksion zeneral. Dotan plis ki mintnan lalians MMM, Travayis, PMSD nepli existe, ek pou le MSM, eski li pa enn moman propis pou ki zot donn lezeleksion zeneral? Otan de size ki nou pou aborde dan sa lemision la. Ek osi, nou pou gete avantaz a ki e ki enn tipe le feeling lor koltar parmi lapopilasion. Nou ena de invite zordi lor nou plato. Nou ena le fondater de Frontline, lavoka Vishal Jaipaul ki avek nou. Bonswar Vishal Jaipaul, mersi pou ou prezans. Bonswar Mervyn, mersi pou linvitasion e bonswar Habib. Bonswar. Nou fini prezant li, Habib Moussaib, enn konfrer, enn kamarad ki avek nou lor plato. Mersi pou ou prezans, Habib, ek tou lexperyans ki ou pou amene dan sa lemision la. Merci, bonjour à notre ami, maître. Et donc oui, mais no problem. E Met Jaipaul, explik nou enn tipe la, sa kalandriye elektoral la, kan nou get eleksion parsiel la, parlman inn al an konze, pa kone kan pou disoud, lot kote, ena Representation of People Act ki dir lor teni de zeleksion zeneral. Donk, ki bann posibilite ena la an term de kalandriye elektoral? Bon, Mervyn, ou kestion li bien kourt, me selman ena boukou pou explike lor la. Mo pran paz 1 toultan. Tou eleksion, dapre nou konstitision, ena enn kad legal ki rezir tousala. Nou apel sa Representation of People's Act. Ti fer dan 1958. Savedir, si ou fer enn ti matematik la, li 10 an avan lindepandans Moris. Zafer pli inportan ki tou dimoun mo krwar okouran, bann Habib pou konfirm sa, nou bann senior sirtou, an 82, 83, ti ena enn amandman ki ti fer, ki ti entrench enn zafer. Entrench vedir betoniz enn regleman, fer li vinn gagn fors de lwa, savedir, par exanp, eleksion zeneral bizin fer toule 5 bann ane. Oblize. Oblize. Bann la ti ena mazorite trwa kar, zot inn fer sa. Kouma mo dir ou sa la, enn kestion vinn dan ou latet, be minisipal ki pe arive. Nou pou devlop sa taler, me sa se premie soz. Pou kalandriye la, la, seki inportan, se depi 2019 novam, sa lane la, 2024, kan ou plis 5 an, li fer 2024, dapre bann dat ki mo pou donn ou, le 21 novam, bizin disoud parlman. Otomatik. Normalman, aster, pou gouvernman, pou enn pei roule, kan nou fer enn manda, enn gouvernman, savedir so premie minis inn fini so manda, dapre Representation of People's Act, ena bann zafer bien sinp, mo pe fer li, I'm boiling it down to the very simplest form. Vedir, ou ena 31 zour pou fer depo kandidatir. Tou bizin vinn dan 31 zour, savedir, apartir disolision parlman. Disoud parlman zordi, demin ou ti invit eleksion, ou ena 15 zour pou fer nominasion, ou ena 15 zour pou fer eleksion. Right? Non, me apre disolision parlman, normalman, zot dir enn zafer kot zot kapav ena 5 an, 5 mwa, 6 mwa apre, enn caretaker government. Mo pou explik ou, seki pli fasil la. Wi. Zordi fini, manda fini, demin bizin ti invit eleksion, Dan 15 zour nou fer nomination day, dan 15 zour nou fer eleksion. Sa bare minimum, sa. Sa se, kouma dir, bare minimum. Vit, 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 vit. Wi. Sa minimum ki nou kapav. Wi. Dan ka ki arive enn snap election, kouma dernie fwa, par exanp, 2019. Sa ve dir minimum ki nou kapav fer enn eleksion la, depi Premie Minis la dir koumsa, mo pe disoud parlman zordi la, nou ena 31 zour pou nou fer eleksion. Wi. Minimum. Wi. Selman, ou konpran ki ena enn zafer lozistik ki vinn met an ze, komiser elektoral, eski li ready, ballot paper, tou sa bann zafer la. Ou kone lontan, bann dimoun ti pe reste dan bann aglomerasion bien konsantre. Aster, Moris, bann Morisien viv preske partou, ena res bor montagn, ena res bor dilo, tousala. Wi. Sa se le minimum, 31 zour. Kan nou extrapole sa, sa ve dir se le maximum aster, nou pe koz apepre enn zafer 145 zour. Ok. Sa ve dir si, kifer mo pe dir, mo pran lapozision la, hein, le Premie Minis. Li, li desid sa. Li dir koumsa, mo pe disoud parlman zordi, mo pou fer nomination day tel dat, mo pou fer eleksion a tel dat. Sa ve dir, li ena apepre 5 mwa anviron. Wi, 5 mwa. Sa ve dir, la ou pou trouve, si mwa lor minimum, 31 zour, nou pe koz eleksion bizin vinn bien vit, depi li disoud. Sa ve dir, si disoud 21 novam, eleksion bizin vinn within 21 desam, 21, 22 desam. Pli vit. Wi. Selman ou kone, nou ena bann spesifisite Moris, se nou bien ritme par bann fet relizie, kiltirel, kominoter. Le 22 desam, si ou met enn eleksion, li vinn enn problem lor bann, ena boukou Morisien fet Nwel. Wi. Ou pe konpran? Tou dimoun dan desam, zot kontan vwayaze, ena boukou vwayaze, ena boukou dan sezour, zot dan vakans. Aster, mo pe explik ou sa, mo pe fer li bien sinp, hein. Ki kontrint nou ena dan bann mwa la, la. Ariv zanvie, ou koumans gagn lapli. Fevriye, ou gagn Mahashivratri, Kaveri. Ou pou trouve aster pe koumans gagn sa bann zafer avek fenomenn resofman planet, pe koumans gagn bann flash floods, tou sa bann zafer la vinn deryer. Wi. Alor, mwa, mo panse, alor, mwa, mo panse ki nou pa pe get enn lozik, mo pa pe get enn lozik 2025, mwa. Mwa, mo panse, dan larezonabilite, eleksion la bizin sa lane la. Wi. Kifer mo explik ou? Si nou ena enn eleksion, parey kouma, mo donn ou enn spesifik la, eleksion la, lafwa dernie, dan 2019, ti fer le 7 novam, ti enn zedi. Wi. 5 an apre, chek ou kalandriye enn kou, 7 novam sa lane la osi pe vinn enn zedi. Mwa, mo pe panse, eleksion la pou 7 novam sa lane la. Ou panse mem dat ou? Mwa, mo panse. Right? Donk, notwithstanding eleksion parsiel, sa. Notwithstanding anything. Parski mwa, mo panse, aster la, fer kouma dir nou al lor sa zafer eleksion parsiel la, pou pran bien. Si fer eleksion la, li pou bizin vinn apepre, ou pou konfirm mwa sa, le 10 oktob par la. Hein? Pli lwin ki kapav pous sa eleksion parsiel la, se 10 oktob. Wi. Si 10 oktob fer eleksion, gagn rezilta, sa eli la, ninport ki bor li ete, li pou siez apepre, kouma mo dir ou, eleksion zeneral, parlman li disoud le 21 novam. Me depi le 10 oktob pou al 21 novam, nou pe koz apepre 5 semenn. 41 zour, wi. 41 zour, egzakteman. 41, 42 zour, wi. Right? 41 zour, si nou met enn zour parlman ladan, li fer kat sesion. Me mwa, mo pa pe trouv sa lozik, parski aster la, ou pou trouve ena enn gro polemik inn leve lor pri dizef dan Moris. Wi. Right? Ou pou al sipermarse, aster la, ena sa ti plato dizef 12 la, la. Hein? Sa plato dizef 12, dizef la, li pli ser ki enn bonbonn gaz zordi. Wi. Ou pe konpran? Alor, kan ou put everything in perspective, kouma nou apele, wi, ou pou trouve ki nou al pey enn eleksion 17 milion roupi ek el pou enn depite siez 4 zour, be sa, mo panse, li pou vinn enn lot polemik pou sa gouvernman la pou tini. Alor, dan mwa, se enn own goal dan lizie de la popilasion. Wi. Wi. Ou konpran? Alor, mwa, mo trouve ki, mwa, mo pe panse, hein, nou tou Morisien bien pasione par la dat de zeleksion, ki fer? Non, me inn ariv ler, nou bizin kone. Inn ariv ler, parski akoz sa ki nou tou nou pe demande, be kan kapav gagn sa? Be, mo panse, mo'nn reponn ou kestion, Misie Mervyn. Wi, Me Jaypaul, enn zafer mo ti pou demann ou. Wi. Taler la, ou'nn explike ki ena 145 zour apre disolision di parlman, wi, pou organiz lezeleksion o maximum. Wi. Me kan li 145 zour la, osito le parlman disoud. Wi. Le Premie Minis, mem si, koumadir, li pe pran 5 mwa la, li bizin donn dat nomination day, dat eleksion. Wi, savedir si nou al lor... Li oblize done sa. Of course. Parski si li pe, savedir seki pe arive la. Kouma parlman disoud, savedir sa manda ki li'nn gagne 2019 la, wi, so dat expirasion, parey kouma tou dimoun pey deklarasion la, wi, pey lasirans, fini la. Wi. Ou pe konpran, ou masinn pa bizin lor sime la. Sa gouvernman la pa kapav opere dan kad ki li pe opere, avek lafason ki li'nn opere. Mintnan, si mo al a lextrem, le maximum ki nou pe koze la, fer koumadir li disoud parlman le 21, parlman disoud le 21 novam, le maximum nomb de zour ki li kapav met pou writ, pou tir writ election la, li 55 zour. Wi. Lerla ou gagn lot 30 zour pou li fer nomination day, enn lot 60 zour pou li fer eleksion, lerla li vinn 145 zour. Dat bitwar, li pou vinn le 15 avril 2025. Savedir sa latest, latest ki li kapav fer eleksion, 15 avril 2025. Be selman nou ena enn lot problem ladan, wi. Pou reponn ou kestion, wi. Dernie dat ki kapav fer, se le 15 avril lane prosenn. Sa ou interpretasion lalwa, kouma li ete. Interpretasion lalwa. Me selman nou ena enn problem lozistik, gouvernmantal, administrasion. Savedir ki mo pe rod dir par la? Ou kone 6 mwa pou enn pei roule san enn kapitenn. Wi. Enn caretaker government, tou bann dimoun, seki konpran inpe registration of associations, konpran, kan inn fini met eleksion, fini met dat eleksion, be depi sa dat ki inn anons eleksion la ziska eleksion la, pena okenn gran desizion kapav pran, pena okenn gran progre kapav pran. Si nou hit by a natural disaster, si nou ena enn problem ki vini, par exanp, nou pe koz bann opsion ki ena, enn pei vinn atak nou, wi, be kisannla ki pou pran desizion, back par ki zafer, ki porte legal bann desizion ki pou pran, parski at the end of the day, enn gouvernman kan li gagn manda, enn parti politik kan li gagn manda, se pou administre finansierman e lozistikman bann institision dan pei. Donk, li pa dan lintere de sa pei la, enn caretaker government pandan tro long. Ditou pa. Pandan tro long moman. Ditou pa. Habib Moussaid, mo tourn ver ou. Eski ou panse, mem si parlman an konze la, se deza enn disolision degize? Mo pa kapav dir si enn disolision degize, sirtou ki anfas de ou, ena bann dimoun ki zot ena pli boukou irasionel ki rasionel. Ena dimoun ki kapav dir ou ninport kwa. E mo panse, mwa, ki mo rezwenn seki Maître Jaypaul inn dir, efektivman, e li pa pou al fer enn eleksion parsiel, seki mo konpran. Mo zis rapel ou la date de la reprise des travaux parlementaires. Se 15 oktob. Savedir donk, li apre eleksion parsiel. Li tom apre eleksion parsiel. Wi, e lerla, 21 novam, parlman disoud otomatikman. Otomatik, wi. Wi. Non, non, me se, mo dakor, e ki, avek sa konze ki donn bann parlmanter, avek seki pe trouve lor terin, avek bann kanpagn ki pe amene atraver bann rezo sosial, atraver enn seri bann zafer, bien souvan ena fake, ena tou, e li paret ki pa pou ena eleksion parsiel, e kouma pe dir, avan le 21 novam, li kapav fini fer eleksion avan le 21 novam mem. Li kapav fer li an desam, me selman mo inpe per desam, osi bien ki zanvie, kouma ou'nn dir, se osi avek sanzman klimatik, deregleman klimatik, ou kapav tap ou ek enn gro zistwar an plin kanpagn elektoral ofisiel, e ariv kouma ou apel dan Port Louis. Ti ena enn zafer terib dan Port Louis ti arive, e, be, si zame ariv enn gro inondasion dan bann landrwa le pli an danze, le pli menase, ou imazinn ou ki linpak sa pou ena lor enn kanpagn elektoral. Ou imazinn ou si ti ariv seki ariv Port Louis, kot plizier dimoun ti mor, kot ena dimoun ki bizin asiz lor dom loto pou kapav pa sarye par delo ki ti pe desann, e ou kone ki so linpak, dimoun so lakaz inn, se terib, hein, se inimazinab, kouma dir, ou mem pa kapav imazinn sa dram la. Donk, li bizin petet kapav li fer li, eski met, li pa kapav al ziska me? Non, li kapav al ziska me. Li kapav al ziska me. Non, ou pa dir avril, 15 avril 2025? Le 15 avril, pardon. 15 avril 2025, sa se ladat bitwar. Me selman. Me si li, le 21 novam, dizon. 21 novam, desam, zanvie, fevriye, mars, avril, me. 5 mwa. Parski mo pe kalkile, avril, pa kone, petet. Me selman ou ena rezon, li pou fer enn sime, li, pou li fer eleksion la as soon as possible, e dan enn kour laps de tan, li pe koumans done. Li pe koumans done, li pe donn sesi, li pe donn sela, e sa petet li kapav imediatman, kapav li krwar ki kapav ena enn lefe imediat e li fer eleksion la avan lafin de lane. Sirtou ki sa gouvernman la, nou kone, li rod instaur enn feel good factor dan pei. Be, kouma ou pe dir la, si ena bann inondasion, si ena bann problem letan, siklonn, tousala, enn tipe difisil ena feel good factor dan sa bann kondision la. Donk, li pa pou pran risk organiz bann eleksion dan sa bann period la, non? Wi, mo panse, me selman kouma mo pe dir, dan lespri de Pravind Jugnauth, e ou pa pou kapav kone, e dan so inner circle, ki ou apel, anfin, ki dimoun apel lakwizinn, ou pa pou kapav kone, ena lapor di PMSD, ki pou mwa, taler petet nou vinn lor la, li pa pou amenn o MSM, o MP, o PM, o PM, mo krwar parti Steve Obianou, ou pa kone. Apre, ena parti sa, Platform Militante. Ena Platform Militante, se MPM, e mintnan, ena osi parti bann PN, ena enn parti ki apel PN, pa ankor nom non la, abe sa parti noter. Sa osi, li fer parti de, One Man Party. Mo pa kone, mo apel li parti noter. Donk, ena pa an Frans, noter, se bann gran dimoun. E donk, seki mo le dir ki nou pa kone. E tre klerman, mo panse, mwa, li pou fer eleksion la as soon as possible. Me selman seki li done ziska ler, Mervyn. Li, bon, ya kan, dan sanskrit, bann la ena enn gran dialog, mo pa konn koz sanskrit, me li dir kan ou lafin inn arive, ou lespri osi koumans ale. Seki inn arive, get la zot inn fer sepa ki. Me enn kantite problem pe gagne ek sa la. Sa zafer restriksion saler, petet nou koz lor la taler. Tou sa bann zafer la, ta problem, tou seki zot fer, tourn indirekteman kont zot mem. E mo panse, mwa, ki li pou fer? Li pou atann, gagn enn feel good factor, e li kapav fer eleksion la an me, ou an fin avril, ou me, oubien li pou dir, so bann ransegnman dir li ki, non, dimoun kontan la, dimoun kontan la, li nek rant dan sa piez la, anfin, dan sa latrap la, e at the end of the day, li fer eleksion la pli vit ki kapav. So I don't know, mo redir li, mo pe dir tousala, li paret ki mo pa kone, mo pa kone, e quel qu'il soit selman, mo pe dir sa alegar de bann lopozan, de bann lopozision, quel qu'elle soit, pa panse ki linpopilarite de se gouvernman, ki e evidan, pa bizin bann sondaz bankal ou ninport kel sondaz, li bizin, biensir, kapav e fer travay la. Pa kalkile ki fini korek, do, baya, tou korek, nou pe ale lao, lao, nou pe sef. Manti. Dan enn, mo'nn fer boukou eleksion, mo'nn swiv, enn eleksion ne zame gagne davans. Right? To bizin fer bann kiksoz. Mo bizin get twa e dan twa ek dan to bann kad ki pe vinn koz ar mwa dan bann ti reynion, mo bizin trouv limaz de sa parti la, limaz de sa lalians la. Mo bizin fer konfians sa lalians la. Donk, mo panse, mwa, ki, Ou pa kapav gagn enn match football si ou atann zis ou adverser zwe, met own goal, ou pa fer nanye. Zisteman, vwala. Be, mo pa tro kone plis ki sa, hein. Pou revinn PN, nou ti dir, mo krwar inn fer enn demann pou change of name la. Be, bon. Be, li ena pran parti, li. PPN, Parti Practicing Notaries. Ah, mersi boukou pou sa. Practicing la, inportan. Mersi pou sa presizion la. Se bon fer brainstorming, hein. Ouais. Habib, mintnan, inn ena sa meeting La Louise la dimans, ki finn, kouma dir, sonn enn tipe laklos pou depar de lakanpagn elektoral de parti de lopozision, sirtou lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. So sikse li diverseman interprete, ou analiz kom zournalis de karyer pandan plis ki 50 an, eski ou trouv sa enn bon meeting de lansman de kanpagn, ou? An tou ka, san okenn ezitasion, wi, sete enn bon meeting. Li ti enn meeting rezional, se enn meeting ki destine prinsipalman aux habitants et aux électeurs et électrices de numéro 18, Belle Rose et Quatre Bornes. Il est vrai, finn ena sertin dimoun, sertin partizan dan bann landrwa le pli elwagne de Quatre Bornes, bann la inn pran bis, inn pran vann, bann dimoun inn vini inpe andeor. Me mwa, mo assessment dir mwa ki, mo'nn koz ek bann zournalis lor terin, ki boukou zournalis fouy, rant dan lafoul, mars marse, e zot dir mwa, efektivman, ti ena enn gran mazorite de bann dimoun de Quatre Bornes. Nimero 18? Nimero 18, wi. Seki mo'nn konpran. Anfin, Belle Rose, Quatre Bornes, inpe Rose Hill, inpe pre-pre. Me il faut comprendre que zot ti pe fer enn meeting rezional, zot ti pe al dan enn sirkonskripsion kot Xavier-Luc Duval est député depuis 2019, anba banier Parti Travayis, PMSD, e zot pe al dan enn landrwa kot, apre, fek ena nominasion de Adrien Duval, e finn ena seki boukou apel la trahison du PMSD, ena dimoun apel sa la double trahison du PMSD. Pourquoi la double? Parski d'une part, li dan sa lalians la depi plis ki, sipa konbien, 2 zan, mwa, pa kone konbien tan. Li konn tou bann stratezi, tou bann taktik, tou bann profil kandida pou tel, tel, tel sirk. Li ena enn som d'informasion imans pou avoir kotoiye pandan 2 zan, 2 zan edmi, ki ete plis si nou koz Lantant de Lespwar, kot pa ti ena Parti Travayis, ti ena MMM, PMSD, Parti Badin e Parti Nando. Ou rapel sa, lepok? Lantant de Lespwar, wi. Wi. E donk, kan nou get tou sa la, e li evidan ki le meeting de La Louise, li ti pou neseserman santre ou konsantre, focus lor Xavier-Luc Duval, la traizon ki le PMSD inn fer, e biensir la nominasion de Adrien Duval, e pa kapav pe vinn koz lor le gran lax de not program gouvernmantal, sa ler la. Sa ler la, nou, selman mwa, personelman, mo panse, mwa, ki ti kapav koup li an de, dan enn fason pou ki, kouma dir, ena inpe ekleraz, non selman lor bann problem dan nimero 18, e Dieu sait konbien problem zot gagne avek, notaman avek le trase de metro, e zot ti kapav koz lor sertin de ti pwin, me pa fer li vinn, kouma dir, partaz li, partaz li inpe, me tap lor Gaëtan, lor Gaëtan, pardon, pardon, Gaëtan, lor Xavier-Luc Duval, tap lor sa nominasion la, montre ki manier e le MSM, e le PMSD, e bann lezot alie, zot pe servi larzan Leta, zot pe servi larzan servis piblik pou zot fer enn move highly, exklizivman politik. Parski, pa dir mwa, misie Xavier, eskiz mwa, mo ena boukou damitie pou ou e de respe, me pa dir mwa koumsa, ou pe vinn dir ki, ah ben wi, vwala, la, rezilta, le rezilta, be nou fini fer enn speaker ki pa ti bon, nou fini met li deor. Nou fer met li deor. Demin, ou pou dir, ou fer met li deor. Demin, ou pou dir mwa, mo fer sesi, sela. Be, li pa tenir larout. Li pa tenir larout ditou. E ena enn kantite bann zafer ki pa tenir larout. E mo panse, mwa, ki lalians de lopozision, inn ena rezon, d'une certaine manière, de konsantre so bann latak prinsipalman lor Xavier-Luc Duval, lor so garson e lor le PMSD, seki mwa mo panse, hein. Met Vishal Jaipaul, Frontline ki'nn panse li lor sa meeting la, eski zot santi enn tipe ki la machine est en marche au niveau de l'opposition, si zot anvi al challenge sa gouvernman la? Bon, mwa, mo rezwenn mwa parfetman a lanaliz de Bhai Habib. Ou kone, ninport ki zafer politikman kan ena dan Moris, Bann organizater la pou dir ou A, so bann opozan pou dir ou B. Par exanp, mwa, mo'nn tann bann dimoun dir koumsa, zot pa'nn resi mobiliz enn elektora ouswa bann dimoun pou vinn dan miting la. Me ou bizin get bann foto ki pe sirkile lor social media. Sa se lapremier soz. Deziem zafer, kan ou trouv inn fer enn miting dan enn sirkonskripsion kot Xavier Duval inn eli, parey kouma Bhai Habib, hein, pou repran so bann mo la, depi 2019. Kan li ti ansam avek Parti Travayis. Li sorti avek bann la, lor enn pwin de prinsip ki li pa pou donn bann la mazorite trwa kar, parski nou pe zwe ar konstitision avek pouvwar DPP. Mwa, aster la, kestion ki mwa, mo demann momem, e mo panse tou dimoun pe demann sa kestion la, be, ki pou move Misie Duval e le PMSD, right? Me kan ou trouv Adrien vinn speaker direk, hein? Wi. Speaker de Lasanble Nasional, be li fer nou pans boukou zafer. Tou bann analiz seki mwa avek Bhai Habib, nou kapav nou pe koze avek ou la, Mervyn, me ena, dan Moris, ou rapel dan 2014 avek 2019, 2014 sirtou, ti ena enn term ti koumans servi, ki nou apel swing states dan Lamerik, right? Nou apel sa la masse silencieuse dan Moris. Savedir sa bann la, sa bann Morisien, Morisienn la, zot pa vinn lor pavion personn, zot pa vinn dan miting, zot pa partisip dan okenn reaksion, savedir okenn komanter lor Facebook, ni lor bann social media. Se enn lafors trankil. Se enn lafors trankil, me ki zet zot pwa lor lintere Lil Moris an antie. Wi. Bann vre patriot. Mintnan, kan mo dir ou sa trwa zafer la la, be ou trouve ena enn gro problem lor pozisionnman PMSD la. Enn kout ou dir bann la pa ti bon, sann kout la ou'nn sorti depi lekip ki pe dan lopozision, ou pa'nn al ar MSM, me selman kot ou pe debout la, pe trouv koumadir enn ou bann zeneral inn vinn speaker Lasanble. Wi. Ou pe konpran? La masse silencieuse ki nou pe dir, li pa bizin vinn lev pavion, li pa bizin vinn dan miting, li pa bizin montre figir, li pa per NSS, li pa per NIU. Be bann la kan pe gete, social media ou pa, ou pou dakor avek mwa, dan 2019, poursantaz ki MSM ti ena, ti eli. Nou pa ti ena Stag Party, nou pa ti ena Belal, nou pa ti ena Wakashio. Wakashio, nou pa ti ena Molnupiravir, Kistnen. Nou pa ti ena Kistnen. Fer koumadir sa poursantaz la ti X, hein, dan enn term teknik, li ti X. Zordi la, li bizin X mwins 1 minimum. Mwins 1. Me eski dan latet de lapopilasion, zot pa rod offset sa bann skandal la par bann lanons ki zot fer, par bann mezir popilis? Bon, nou pa fer, saler, pansion. Nou pa fer okenn, nou pa vwal nou lafas lor lafason de prosede par lekip ki pe gouvern pei aster la, zot bien stratezik dan zot bann desizion, dan zot bann anons. Par exanp, ou pou trouve, e mo krwar le Dokter Navin Ramgoolam inn pran sa dan miting la, zis de zour avan, pe koz reazisteman salaryal. Right? Wi. Bann dimoun dir mwa koumsa, par exanp, enn polisie dir mwa koumsa, mo fer 15 an lapolis, mo'nn trime, mo'nn fer lexamen serzan trwa fwa, mo'nn vinn serzan, 15 an mo dan lapolis, mo pe gagn 23 000 roupi lapey, enn rekrout aster la, dapre sa reazisteman la, li pou gagn 20 000 roupi. Savedir, ou fer ou travay, ena enn malez. Ou'nn vieyi, ou'nn vinn inpe skilled. Me zordi, sa reazisteman salaryal la, li pe met tou bann dimoun ki ena inpe lexperyans, inpe mwin zenn, dan enn sitiasion preker. Wi. Parski sa zenn ki pe leve la, zis avek so SC, zis avek so HSC, li pe vinn, koumadir, manz ar li pou 3000 roupi. Wi. E kan ou pe inpoz, si ou get bien. Be, exakteman. Mintnan, kan ou get sa, li enn mezir popilis. Enn, nou'nn fer saler minimum vinn, sipa X amount, 20 000 roupi. Selman, ou pe pas sa kouto la anba tou sa lagorz, tou sa bann dimoun ki'nn Enn, zot pa pou anvi refer enn lot karyer, zot pa mem dan kapasite fizik pou real aprann enn lot job. 15 an, 20 an ou dan sa pos la, ou'nn aprann, ou'nn tini sa bann pos de responsabilite la, ou trouv enn zenn ki pe leve aster la, mo gouvernman pe dir mwa koumsa, be mo pou donn li preske mem lapey ki twa. Be kot ena sa tretman ekitab la ki nou pe koze la? Anou pa fer okenn erer. Se sa ki koumans fer enn popilasion fristre. Ou'nn gete ki'nn arive dan bann pei la, ou'nn get dan Angleter mem ki'nn arive. Ou'nn get dan Bangladesh, ou'nn get dan Sri Lanka, right? Ou pe get dan Nigeria. Be tou sa bann zafer la pe vinn kouma? Lontan, kan pran bann desizion, enn, dimoun pa tro konekte. Zordi la, lefe ki nou pe fer sa lemision la, li enn sertifika an lor ki dimoun pa bizin mainstream media zordi. Si dimoun pe swiv ou, Mervyn, e mo krwar ou osi ou konn sa bann analytics la bien, lor Facebook, lor, Pa Pierrot, hein, hein, zis wi, wi. Analytics, ouais. Mo pe dir ou sa bann algoritm ki ena la, sa bann data ki ou gagne sa la, li kler zordi ki mem ki ou ki Bhai Habib ti dan radio inpe letan de sela, zordi ou'nn ris sa lodians la avek ou. Ou pe konpran mwa? Anfin, nou la pou kontigne. Lodians la, kouma ou gagne, Mervyn? Mo pe dir ou sa mas silansiez la, lodians la kouma ou gagne? Se pa akoz ou apel Mervyn Bitton, se ki ou pe montre lapopilasion, se ki ou pe deba ki ou pe amene, a okenn moman ou pa pe konvink personn isi ou. Vinn kouler X, vinn kouler Y. Ou pe nek dir, ou pe met lefe devan lapopilasion, devan sa lamas silansiez la, e bann la ki pou pran desizion demin. Interesan seki ou ve dir, parski ki rol lapres dan kad enn eleksion zeneral, nou pou abord sa enn tipe pli tar dan sa lemision la, parski li inportan, zoli pwin ou finn aborde, ki leta de lapres tradisionel, sirtou zordi, mo panse Habib bien plase pou li koz lor la, me li inportan, enn zafer mo ti pe anvi koze, Habib Mosaeb, Xavier Duval, nou trouve ki depi li'nn fer sa move la, bon, ofisielman, dimwin, li pankor rant avek MSM ek li pe dir pena okenn negosiasion an kour, me depi li'nn fer sa move la, nou trouve ki lopozision tradisionel pe sible Xavier Duval. Me se fezan, eski zot pa pe tronp de sib? Parski lokomotiv, mem si PMSD rezwegn enn alians kot ena MSM, lokomotiv pou res MSM ek Pravind Jugnauth. Evidaman. E mwa, mo get li dan enn fason enn tipe pli, enn tipe diferan, me kanmem. Xavier Luc Duval inn dir tre resaman ki li fer serman lor latet so trwa zanfan. So bann zanfan. Ikonpri Adrien Duval limem, e ke il n'y a rien jusqu'ici. Pena okenn negosiasion avek MSM. Pena okenn negosiasion avek le MSM. Mo kestion, sa lor Radio Plus. Wi, mo kestion ki mo poz li, si tel est le cas, mo krwar ki Pravind Kumar Jugnauth, mo kone li pa enn siper, li pa enn zeni an sians politik, me li enn zeni dan zwe, konn zwe bann kart, san ki li fer okenn negosiasion avek le parti, le PMSD, san ki pena okenn asosiasion, okenn negosiasion, diskision avek, ant sa de la, so garson, Adrien Duval, ki enn fitir lider du PMSD selon la tradition familiale du PMSD. Donk, ou li dir mwa, Pravind Jugnauth telefone, li dir koumsa, ah wi, korek, nek met enn mosion, nek bat lame, e li, Adrien Duval, ou pe pran nou, Morisien, pou bann pli dernie, kouma dir, pli dernie ki dernie. Ou pena negosiasion ek li ziska zordi. Pena okenn negosiasion ziska zordi. Selman li, d'un seul coup, kouma dir, li pa kone, li gagn inspirasion divinn ou satanik, mo pa kone kot sa sorti, sorti ek Bondie, swa ek demon, mo pa kone. Enn sel kou, Satan, mo vle dir, enn sel kou, li nek nom garson, pou explike, ou trouv sa, met, kan nou pa sa kont kouyon la. Parski, get sa, si kouma dir, avan li pa ti dir nanye lor Adrien Duval, nou ti kapav krwar li ki pandan enn moman, li'nn vinn enn demokrat, li pe uphold lademokrasi, ki li pe anvi depart de manier antidemokratik ki Sooroojdev Phokeer inn prezid letravo de Lasanble Nasional. Me lamalonette e lipokrizi ladan, li kriyant. Kouma an oktob, novam 2022, ou ti pe sible Adrien Duval, ou ti pe dir koumsa, "My child has not been drinking and driving and causing an accident. This is cover up." Sibitman, ou trouve ki samem fittest and most proper person to be the Speaker of the Assembly. Fode, kouma dir, kouma nou pou krwar ki pena nanye ki pe trame pou ki ou'nn al propoz so non? Parski nou pa pe, ale, nou met Xavier Duval de kote enn kou, me pou ki nou vinn krwar ki dan enn sanblan de konsians demokratik, Pravind Jugnauth inn telefonn Xavier Duval, inn dir koumsa, "Get sa, mo dakor avek twa lor Sooroojdev Phokeer, be mo pe propoz Adrien Duval." Me yer ou ti pe zour Adrien Duval, ou ti pe kritik li lor so bann kes, biento li pou fer fas so prose pou kontigne. Donk, fode, kouma dir, nou pa konpran nanye mem dan politik pou ki nou krwar koumsa, ki pena okenn negosiasion, pena nanye. Mintnan, li'nn fer serman, li'nn tousala, l'avenir nous le dira. Me tou port a krwar, parski nou get enn tipe bann diferan deklarasion de Xavier Duval resaman, Abe Mosaeb. Li'nn dir koumsa ki bizin fer tou pou ki sa lalians de lopozision la pa gagn eleksion. Li'nn osi dir ki le PMSD pou dan gouvernman disi lafin de lane. Be kan ou join the dots, ki li rod dir nou la? Ekoute, nou bizin dimann enn sel kestion ou nou krwar ki ena enn sel issue, enn issue prinsipal ladan, se ke ou pa, mo redir li ankor, ou pa kapav dir mwa non, pena okenn egzanp, mo fer serman lor mo trwa zanfan. Enn lame, de lame, apre li koste de lame. Kanmem enn deklarasion for sa, ou Wi, tre, tre for. Piblikman, ou fer serman lor latet ou le dir mwa, pa finn ena okenn negosiasion. Napa finn ena okenn esanz. E d'in sel kou, Jugnauth, Pravind leve, li deside, li apel Xavier Duval, biensir, e li dir li, be, ayla, nou pe nom to garson Speaker. Li pa posib. Véronique Govind-Legault, wi, inn dir ki sa diskision la pe fer depi enn bon bout tan e ki n'y a aucun rapport du leader au comité central ou, mo pa kone kouma zot linstans siprem apele, zame inn report back. Kan li'nn fini zwenn intel, li'nn fini kit al zwenn e Ramgoolam ek Bérenger pou li anonse ki li pe ale, lerla li dir ek lapres ki mo pe al reini mo komite exekitif ou whatever. Donc, il n'y a pas eu d'approval de bann linstans apropriye, se one man show, one man management, e at the end of the day, li pe koz manti, mo dir bien, mo pa dir li enn manter, hein. Mo dir li pe koz manti, zisteman, parski li pe negosie avek PMSD, avek parti MSM depi enn bout tan, e anplis, li pa'nn konsilte, li pa'nn report back to so komite exekitif ou so linstans siprem de so parti. Biro politik, ou ve dir? Wi, whatever, hein. E mo'nn zwenn bann dimoun ki ti ladan, bann dimoun ki kite, ena bann dimoun ki depite tou. Bon, ena lor sa plato la, Khushal Lobine ti dir sa semenn dernie. Wi, ena de, zisteman, e mwa, mo'nn koze Khushal, e kom zournalis, mo koze pratikman ek zot tou, e mo'nn koze avek Duval, kouma li apel? Richard Duval. Me li evidan ki sa zafer la, depi lontan, pe deroule an katimini, trankil, trankil. E kan inn ariv sa moman ki inn pre pou zafer pe al korek, lerla to fini demisione depi dan lalians. Wi. Konbien tan inn gagne? Me li dir pena Konbien tan inn gagne? Pa boukou de tan inn gagne. Li pe dir pena negosiasion dalians, Vishal Jaipaul, selman ou konpran kouma kapav pena negosiasion dalians, me ou pe dir ki ou pou dan gouvernman disi lafin de lane. E si ena eleksion partiel? An mem tan, ou pe dir koumsa ki bizin fer tou pou ki sa lalians de lopozision la pa gagn eleksion. Bon. Pa pran pouvwar. Anou tom dakor lor enn zafer. MSM, tou move ki li fer, se par rapor a enn stratezi. Nou pa kapav, 4 an Phokeer ti bon, enn kout la, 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 lavey eleksion, li napa bon. E enn kout la, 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 lavey eleksion, nou gagn dimoun ki inn sorti depi ar nou, inn al lot kote, so garson, nou trouv li meyer kalifie pou fer sa plas la. Si nou aret nou lor zis lamem la, ki nou ena enn eleksion, tou dimoun dan Moris inn dir, Phokeer, se enn dezas pou lademokrasi morisienn. Nou Premie Minis ti pe fer koumadir li pa konpran. Ou'nn get sa ti reklam ki ti ena pou sa motion de blâme lor Motion of no confidence kont Adrien Duval. Kont Adrien Duval la, wi, ou'nn get sa Deputy Speaker la, kouma inn amenn sa Lasanble la. Wi. Pas enn kou ti gagn enn zwer koumsa, enn larbit koumsa, 4 an. Pandan 5 an, wi. Kot nou ti pou ete la? Alor, si mo redir ou, le MSM, li servi enn stratezi. Mem enn dimoun ki pa anvi krwar mwa la, li pou trouve ki, depi toultan, plizier dimoun dan tou bor politik dir ou koumsa, Phokeer is no good. Selman, nou Premie Minis ki ti nom li, ki ti propoz so nom pou et Speaker de Lasanble Nasional, li pa'nn trouv li zis, inportan ou timely pou ranplas li. E mwa, mo rapel dan sa ler ki misie la pe dir li pe fer, fek fer de intervansion, li ankor pe dir li Speaker, isi Clark inn fini demisione, wi. Dan ou la, isi, dan ou plato, non, Eshan Juman dir koumsa, ala Clark inn avoy nou enn mesaz ki misie la nepli Speaker de Lasanble Nasional. Me sa vites ki sa pe ale la. Me si se pa enn stratezi, se kwa? Amwin, mwa, mo pe rat kiksoz aster la. Sa, se enn soz. Deziem zafer pli inportan ki mo dir ou la. Anou pa, an angle, nou apel sa, don't throw away the baby with the bathwater. Right? Tou sa la pe fer parski ena enn eleksion la, ena enn eleksion zeneral la, la, la. Alor, li pou enn koinsidans sa ki, si mwa mo dir ou, par exanp, mwa mo dir ou, be to kone mo pou vinn ar twa, me selman to bizin tir Dip, to bizin tir Phokeer, to bizin tir Navin Beekarry. Li inpe drol, li inpe too coincidental, enn gran koinsidans sa ki pou trouv sa bann dimoun la, pou mwa dir, pou sorti pou ale la. Li inpe tro drol. Alor, mwa, mo kestion ankor, se pa pou bann dimoun ki lev pavion. Se pou bann patriot ki pe asize, pe ekout nou aster la, bann internot ki pe get nou. Zot bizin nek ziz sa 5 ane de live parliamentary debate e refri ki ti laba, e avek sa enn sesion ki'nn pase la, pou motion de blâme kont Adrien Duval. Ou pou trouve ki, ena enn mo ki mo bizin check so definision, mo pou dir ou an tout imilite, rabroue. Wi. Rabroue avek rides, right? Lafason ki bann manm eli di gouvernman inn et adrese par le Speaker. E bann la pe fer bann statement. Mo'nn pran lapenn, parey kouma tou bann dimoun ki rezone, inn asize, mo'nn ekout sa bann deba la. La, bann intervansion la, kouma dir, inn fini dir, to fer sa, to fer sa, to fer sa. Mo pa pe dir li koumsa, hein. Pou mwa, li paret. Kouma enn dikte. Kouma dir, inn dir, to fer sa, ke tel zafer arive, si sa pa pe pase, to fer sa. Kan ou gagn refri sa enn kout la ki pe fer travay la kouma bizin. E li dir ou, Deputy Speaker la dir, ou'nn amenn enn motion de blâme, mo pou ekout ou mwa. Zis soutenir tou bann argiman par bann fe. Soutenir ou bann argiman, ou pe dir, misie la pa kalifie pou fer Speaker de Lasanble Nasional. Explik mwa. Manm de la mazorite, sakenn pe lev leve, ziska ou trouv Premie Minis la dir koumsa, kouma to oz les li fer twa, hein, to oz les li dir twa koumsa? Me li reponn, hein, li dir personn pa kapav met presion lor mwa. Personn pa met presion lor mwa. Wi, wi, wi. Mintnan, in stark contrast, ou pou trouve ki, aster la, le MSM mem pe bizin rann li a levidans ki lapopilasion, lavwa de lapopilasion ki dernie 4 an pe dir, Phokeer, li pa apt pou sa pos la, Li bizin sede zordi. Se enn aveu d'echec, de culpabilité. De culpabilité, kan ou tir sa boug la lavey enn eleksion. Ki nou pe fer la? Nou pe fer damage control? Ou pe konpran? Mwa, mo trouv li de sa fason la. Donk, damage control, kanta Fauquier, probableman deal politik an zestasion, sa, nou pa pou kone tan ki li pa konkretize, n'est-ce pas? Me mintnan, nou vinn inpe, parski mo trouv ena dimoun, mem dan lapres, inn koz li, pe dir ki sa meeting Quatre Bornes la, Habib, li pa ena lefe eskonte, parski pa finn ena sa tsunami ou raz-de-marée an term de foul la. Ou ki'nn swiv bann gran meeting ki li travayis, ki li MMM, depi lezane 70, à cet argument, que répondez-vous? Avan mo reponn, mo fer zis enn ti lazout, kouma bann la dir, e si Xavier-Luc Duval ena le kouraz politik, lintegrite politik, be zot inn invant enn nouvo sistem de demokrasi parlmanter, me met dan zot program gouvernmantal ki, kan nou vinn o pouvwar, nou pou eli enn manm de lopozision pou prezid a Lasanble Nasional. Si, kouma dir, ou dir mwa, be, demin, li pe met lor DIP. Me DIP, noumem, nou bann dimoun, ou kone, ou kantite fwa nou gagn problem, kouma dir, nou dir, nou denons li, nou denons li ankor, papa piti ankor enn lot zistwar, et cetera. Me demin, Jugnauth pa vinn trouve ki si nou get rid of DIP, nou gagn enn lot dimoun, savedir li fer seki ou pe demande. Li fer seki dan negosiasion ou'nn demande. Mem si ou krwar, mo pa kone, petet, kisannla ki'nn perdi zot lespri sa ler la. Donk, dan se ka la, be, vwala. Me taler, pli tar zour, nou bizin koz li. Kan ou pe koz mwa lapolis, sa n'a rien à foutre avek enn dimoun ki la onet. Mo konn lapolis, met konn lapolis osi bien ki mwa. Mo toultan defann bann ti polisie, me sa sitiasion ki ena dan lafors polisier zordi, se sa ki, be, ale, tir DIP, met enn lot ki li pou sanze, tir DIP, misie DIP, pardon, met enn lot dimoun, enn lot o grade la, li vinn komiser polis demin. Eski sa pou sanz les conditions d'emploi, les conditions de service, les conditions et l'environnement dans lesquels bann polisie travay o nivo stasion, o nivo fer patrol? E ou la, nou zwenn ar zot regilierman, me vinn, e zot koz ar nou. Me sa, lesansiel. Me li pou dir, be, ayla, nou resi bay ant intel, nou resi bay ant DIP. Tou bann dimoun ki inpopiler dan zot pos, get rid, al dir rezilta lor rezilta. Sa se manier di PMSD. Bon, pou retourn lor le meeting, mo pa kone ki bann kamarad, ki bann koleg ou konfrer de lapres an zeneral, media an zeneral, inn trouve pou vinn afirme ki sa meeting la, li enn fiasko o nivo de la mobilizasion, o nivo de la foul prezant. Me mo reponn ou par lamem zafer ki mo dir ou, Mervyn. C'était un meeting rezional ki pe fer dan nimero 18 pou bann elektora nimero 18. Bann vwazinaz, epi bann dimoun inn vini, ya, ase normal. Me pou mwa, se pa ditou enn esek, se pa ditou enn, mo dir, nou perdi kredibilite. Non, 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 ke mo le dir, lalians de lopozision, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, e tre prosennman, Rezistans ek Alternativ osi pou on board. Be, mwa, mo trouve se ti enn tre bon meeting. Mo'nn get bann zimaz, mo'nn gagn bann zimaz de petet ou dan lafoul la, par deryer, ou pa pou gagn sa bann zimaz ki mwa mo'nn gagne, amwin ki ou al get lor. Be wi, parski bann la inn filme partou, partou, e ena dimoun, ou kone, aster la, tou dimoun fotograf, tou dimoun zournalis. Nou mem, nou pa kone ki nom pou bizin donn nou biento, Mervyn, parski ena tou dimoun zournalis, tou dimoun fotograf. Me mo'nn get bann zimaz kare kare, hein, mo pe dir ou, bon, pe mo trouv sa, se enn lafoul bien korek. E sel zafer nou bizin konpran, ki dan le lie, laplas kot pe fer meeting la, ou bizin get ki kantite dimoun li kapav kontenir. Fodre pa krwar kouma entel ti dir, parski nou ti fer enn meeting Vacoas, kot metro pase tou aster la, ti ena tan mil dimoun. Me li pa posib. Ou kapav mezire sa si ou konn lasipefisi exak, e ou kapav kone konbien dimoun rant ladan. E apre, bann toutotour, li marzinal. Seki mo pe dir ki, pou mwa, sete enn bon meeting. Enn meeting, pou mwa, li enn sikse daflians, parski ti ena boukou dimoun, de Quatre Bornes, de Belle Rose, ou dir mwa kouma mo kone, be, nou ena nou bann dimoun ki pase rode. Donk, seki mo le dir ou, sete enn bon meeting, sof ki mo ena enn sel repros, ki ti bizin, mo redir li, ti bizin koup li an de, ou kouma de tier, enn tier, me konsantre lor de trwa bann zafer ki nasional e apartir de bann zafer ki dan lasirkonskripsion nimero 18. Ou kone konbien dimoun gagn problem, bus stop inn deplase, ou kone konbien dimoun lor la Saint-Jean la, mo dir, se inkrwayab, sa, problem ki ena. Donk, sel repros ki mo fer zot, se sa. Wi, mo pou revinn avek sa kestion ki mo pou al poz Vishal Jaypaul la, a ou osi la, Abib, parski li inportan mo gagn ou lopinion lor la. Vishal Jaypaul, souvan, dimoun dir, be, si pa sa gouvernman la, be, kisannla pou vinn pran pouvwar? Boukou dimoun tret lalians lopozision de lalians dinozor, zot koz laz Navin Ramgoolam, laz Paul Bérenger, laz lezot dimoun, dir bizin ena renouvo, bizin dir sesi, sela. A Frontline, zot menn sa bann tip de refleksion la. Be, ou, ki ou panse lor la, ou eski ou trouv renouvo dan sa bann dimoun la? Eski zot kapav amenn enn nouvo souf? Eski an sanzan zis met zenn, sa sifi? Oubien bizin ena lexperyans? Ki ou panse enn tipe lor la, ou? Parski lalians gouvernmantal, li fini koumans fer kanpagn lor la, pe koz dinozor, pe koz sesi, pe koz sela. Donk, kot nou retrouv nou ladan? Right. Anfet, ou pou remarke, e sa, li pa enn fenomenn nouvo, mo pou dir ou la, hein. Ou pou trouve dan Moris, mo pe pran enn pa avan, hein, enn paz 1. Tou Morisien kontan foutbol. Vre manti? Selman mo pe dir ou, bann Morisien, nou, nou binary, nou either or. Nou pena enn trwaziem opsion, nou. Par exanp, dan Lalig Anglez, ena mo krwar trantenn lekip. 20, wi. Right? 20 lekip. Selman ki de lekip nou abitie koze nou toultan? Liverpool, Manchester. Liverpool, Manchester. Wi. Mem zafer, kan nou abitie koumsa, nou transpoze dan politik. Nou koz Parti Travayis, MMM, MSM. Right? Mo redir ou, ena enn ta asosiasion aster la inn vini extra-parlimanter, ena dimoun inn vini, inn dir dan bann radio, mo'nn tande, ou kone, mo pa ti interes dan politik, mo aster mo'nn koumans fer politik, boug la ena sinkantenn. Right? Wi. E mo krwar li enn prezidan enn parti tou la. Be, kestion ki mwa, mo ena pou demann sa bann dimoun la. Be, 50 an avan, 40 an avan, 30 an avan, kan li ti mo laz, be zot pa ti pe devoue pou amenn enn sertenn deba dide lor ninport ki platform ki ou kapav. Li pe vinn, kouma dir, enpe oportinistik aster la, bann oportinis, ki ou pe trouv bann la pe vini zis dan sa lane la mem la, ou pou trouve enn ta bann zafer inn koumans, hein, grandi kouma enn sanpion la. Inn kree enn kout, inn forme enn kout koumsa. Tou zafer, get kouma nou formasion, mwa, mo'nn aprann an Angleter, mo ti pe trouv enn bann zafer bien elemanter, selman mem kan nou pe fer bann etid pouse dan seki mo'nn aprann, dir ou fer enn zafer ki apel "Give me the advantages and disadvantages". Mo pe dir ou, nou pe fer bann zafer bien konplex la, hein? Parey kouma ou fer reform elektoral, ki ou bizin gete? Ki sa sistem ki nou ena la, aster la so bon parti, ki so negatif, ki so drawbacks. Ou pou trouv lamazorite gouvernmantal aster la, lamazorite du parlman, bann gouvernman, savedir bann MSM aster la, premie zafer ki zot trouve dan lopozision, dan Navin Ramgoolam, dan Paul Bérenger, se zot laz. Wi. Alor, bann la dir koumsa, sa bann la, bann dinozor. E sa inn repran par boukou sa bann extra-parlimanter la osi. Mwa, mo trouv sa enn mank de respe. Kifer mo dir ou, get Sir Seewoosagur Ramgoolam inn desede, Inn fer enn lopital lor so nom. Inn fer enn laeropor lor so nom. Sir Anerood Jugnauth inn desede, mem politikman, zot tou ti pe kritik li la. La, ena, mo trouv bann invitasion fini sorti online, lor pe ouver lopital Flacq pou apel sa Sir Anerood Jugnauth Hospital, ena Saj Bridge, ena Saj Bridge, so stati, so stati, wi, so samadhi. Samadhi. Alor, nou pa bizin mank respe. Konpran bien, nou bizin fer lapolitik, nou bizin dir, nou, nou pe vann nou prodwi, ou vann nou prodwi, popilasion morisienn la, li, li aste seki li anvi. Mo, me par la, mo pa bizin vinn dir ki ou, akoz ou laz, ou enn dinozor. Mwa, mo pa dakor ar sa largiman la, mwa. Okontrer, mwa, mo dir ou, zordi, mwa, mo pe zwir bann liberte, bann drwa, ki pa mwa ki'nn invante, ki pa mwa ki'nn met an plas. Par exanp, dan 1968, 1967, si Sir Seewoosagur Ramgoolam pa ti dir koumsa, mo anvi tou Morisien konn lir, ekrir, konn sign zot nom, konn ekrir zot nom. Me zordi, mwa avek ou, Mervyn, nou ti pou kapav get enn iPad ou enn computer devan ou, ti pou kapav ena bann reporter dan Moris, bann zournalis kouma ou, avek Bhai Habib. Alor, si mo dir koumsa, sa vie boug la, sa dinozor la, inn donn mwa drwa, inn donn mwa konstitision, inn donn mwa lindepandans. Me se pa enn mank de respe sa? Swiv mwa bien. Anou kritik dan enn fason, dan bann paramet. Nou pa vini nou dir koumsa, be, atann, vie, vedir dinozor, vedir li'nn depase. Mo pa krwar sa, mwa. Okontrer. Ou panse sa bann dimoun la, zot lexperyans, zot lexperyans, be wi. Be la, mo dir ou enn zafer. Si ou pou get koumsa, si ou pe dir mwa bann la vie, be, non, pa mwa ki dir, mo dir ou largiman, bann largiman. Ah, nou met largiman de bann adverser, dir nou koumsa, bann la bann vie dimoun, zot depase. Ena dir mem, zot pa konn servi WhatsApp. Right? Be mwa, mo dir ou enn zafer la. Be nou pena enn Premie Minis aster la ki konn servi WhatsApp? Li pa zenn, li? Be sa manier ki pe rod manipil DPP. Non, mo pe dir. Li pa konn servi. Si nou pe dir sa bann la zot vie, zot pa konn servi. Me mwa, mo pe expect ki, kouma dir, ou pe dir bann la koumsa, sa bann la pa koumsa. Wi. Si sa bann la pa konn servi WhatsApp, prezimeman, sa bann la konn servi WhatsApp. Wi. Ale, ou pe koz DPP. Ale, mo pe dir ou, be enn zenn Premie Minis vini dir ou koumsa, li pe anvi bayonn DPP, pe anvi met enn lot dimoun lao DPP, zordi, avek tou sa problem, e get sa, Mervyn, Bhai Habib. Nou kone dan Moris zordi, lazenes, li enn, kouma mo pou apel sa, mwa? Normalman, li ti bizin enn stepping stone for the future, nou bann zenn. Savedir, l'île Maurice de demain n'existe pas sans les jeunes. Right? Me zordi, sa zenn la, lazenes morisienn, li gangrene par sintetik. Anou pa vwal nou lafas lor la. Kan mo trouv mo komiser lapolis, mo met li koumsa, li Commissioner of the Mauritius Police Force, mo komiser lapolis pe lager avek DPP, lor kisannla ena pli gro baton, pou mo pa dir lot zafer la. Right? Dan plas ki, kouma dir, nou pe trouve ki ena enn crackdown an angle, nou apel sa, lor drug peddlers. Dan tou vilaz dan Moris aster la, ou ale san exsepsion, ladrog pe vande, kouma dir, pistas. Ou kapav fer mwa krwar, aster, get ki arive la, hein? Ladrog pe vande kouma pistas, ou fer enn lekip vini, swadizan enn lekip pli performan, pli perfeksione, pli siperyer, apel Special Striking Team. Li vini, li koumans eklat enn de bann zafer, zot al fer enn bann arestasion, me ou pa trouv sa ena amenn enn fristrasion dan ADSU dan Moris? Be ADSU ena dan plizier rezion dan Moris, ena bann ofisie, bann la, ena enn zafer nou apel met tranpe, ou konpran sa? Savedir nou pe fil enn dealer, ziska ki nou gagn li avek enn bon kargezon, nou ramas li, ler nou take him out of the system. Vreman ti. Wi. Be, isi ena enn team vini, li pe fer enn bann operasion ki nou trouve, tou nou kas lagel devan, eskiz mwa, sorry, mo koz koumsa. Ah, dan lakour, tou inn reye kont sa bann high profile cases la. Wi. Dimwin, li, wi, bann la, pou le moman, zot inn gagn kosion, wi. Right. Mwa, mo pa pe dir the merits, mo pa pe cast doubt lor integrite sa bann ofisie la. Mwa, pa sa ki mo pe dir ou la zordi. Mo pe dir ou, si mwa, mo enn komiser lapolis, mo pe prefer lager avek DPP, mo fer enn inite ki'nn fer enn sertenn bann arestasion, selman zordi la, kan mo pe koz ar ou, le 13 out a 14 er 16, a 16 er 16. Aster la, kan mo pe koz ar ou la, eski dan ou rezion ena aret vann sintetik lor sime? Bhai Habib, dan ou rezion ena aret vann sintetik lor sime? Mo demann sa lapopilasion ki pe ekout mwa aster la, bann internot, eski dan ou rezion, inn aret vann sintetik? Mo pe dir ou, enn ler, dan sertin bann vilaz, kouma dir, fer enn sifer, bos. Wi. Le problem de la drog, li'nn anpire, e li pe anpire, li pe ale mem. Alor, kan enn problem ena, ou kone, nou fer enn ti parantez. Nou pe rod enn solision. Gouvernman ki pou vinn enn vre champions in the war against drugs. Wi. Me malerezman, nou pa pe trouv sa an term de seki pe arive. Pou nou revinn lor sa laspe deba lor dinozor la. Wi. Donk, ki nou kapav dir lor la? Bon, mwa, mo dir ou enn sinp zafer, mwa. Enn de bann argiman pou put down the opposition, se zot tro vie, zot pa konn servi WhatsApp. Nou met li koumsa. Me an 2014, sa, Nehru Jugnauth ti pli vie. Ti ena 82, 83 an, non? Plis. Wi. Ti pli vie ki sa bann dimoun la, la. Nou get track record sa bann boug la, ekout la. Nou get track record Paul Bérenger. Mo tann sa prezidant lor sa meeting la, ti prezant, wi. Rubna Daureeawoo. Ti prezant Paul Bérenger kom kapitenn lalit. Hein? Bann, zot apel li, bann militan, hein? Bann solda militan. Li kapitenn lalit. Track record enn. Navin Ramgoolam, lor so prime ministership, montre mwa ki glitch ena. Prime ministership la, mo pe dir ou. Right? E seki mo pe koze, bann dimoun ki pe ekout nou lor bann platform la, la, zot konpran ki mo pe dir. Le prime ministership de Navin Ramgoolam, spekless. Nou apel enn om deta avek enn politisien. De zafer diferan sa, hein? De zafer diferan. Mwa, mo panse, nou premie minis aktiel, li enn politisien. Tou zafer, ou pou trouve kan Trump inn gagn kout bal, right? Sa, Bondie so lame lor li, li pa'nn mor boug la. Right? De tou bann zafer ki nou pe trouve la. Kan li leve, ki li fer? Li dir, "Oh, fight. Wi. Fight, fight." Parski li'nn fini trouve, li pe zenn boukou dimoun. Mintnan, deba, le kestion ki ou'nn demann mwa, dinozor ou zenn, right? Me mwa, mo donn ou de zafer bien kler la. Enn dimoun ki ena swa, li ena pou swazir, parski at the end of the day, se lelektora ki swazir. Enn bann dimoun pe dir ou, "Non, bann la pa bon, nou, nou bon, nou zenn nou." Mwa, mo dir ou, ou get track record enn personn. Navin Ramgoolam, so track record, so prime ministership, ou pou trouve, mwa, mo trouve li enn statesman. Paul Bérenger, so track record, enn statesman. Par kont, nou ena boukou dout aster la, lor misie ki pe diriz nou pei aster la, sirtou si nou pe rod bayonn DPP, nou pe rod fer FCC, parski at the end of the day, nou pe fer enn zafer, fer kouma nou pe amenn enn gro sanzman legal, konstitisionel, se normalman li bizin dan lintere lanasion morisienn. Me kouma kapav, dan sa zafer pack and blister la, ou trouv pena enn prose verbal? Be si mo ena pou get enn dimoun ki vie, ki ena enn bon track record, se mwa avek mo ena pou swazir enn zenn ki vini aster la, li dir mwa, "Kouma to kone, pa neseser enn prose verbal, korek sa." Me mo panse deba la, li aret la mem. Compétence is quand même maître mot. Voilà. Wi. Aster, les mwa, wi, wi, enn zafer. Ale. Ou kone, lerla mem ki Frontline vinn lor sa zafer ki nou apel meritokrasi la. Wi. Si ou merit enn zafer, ou gagne, ou pa pou aksepte enn kout telefonn e to kone to bizin les enn tel pase. Li pa pou roul koumsa. Me si ou'nn pran plas ou kamarad, akoz ou afinite, akoz ou'nn frot-frot ar enn bann politisien, ou'nn rantre, ou konpetans, e ou trouve, tou seki mo pe dir ou la la, inn reflekte sa dan lepase la. Wi. Hein? Ena sertifika pa bon, ena sertifika pena, ena sertifika pa kone ki liniversite inn sorti, pe pran gro, gro pos de responsabilite, me zot pa konpetan, zot pa merit sa bann pos la. Ou pe konpran? Wi. Be, enn mo'nn dir ou lor get prime ministership nou premie minis aster la, apre ou dir mwa, ekout, be lor so bann desizion ki li'nn pran osi. Be, kan ou pou put two and two together, ou pou trouve nou ena enn gro problem. Mwa, mo panse se sa ki dimoun ki bizin get bien. Li vant li lor so bann realizasion kanmem. Par exanp, mo, dir mwa enn realizasion ki ou pou trouve. Non, seki li dir. Of course. Li vinn koz saler minimum, li vinn koz pansion, li vinn koz Metro Express, se seki li vinn koze. Wi. Parski partou kot li ale, li al promet dimoun ki li pou fer Metro Express al kat kwin lil, li koz saler minimum, ti pa ti ena avan, aster inn vinn lao 16 000, li koz pansion de vieyes 13 500 roupi. Right, mo pou dir ou enn zafer la, hein. Si mwa, mo al avek enn argiman bien sinp e direk, li koz kas toultan. Be limem ki'nn fer larzan devalie par lamwatie. Dan 2014, roupi so valer ki ti ete avek 2024, a 10 an down the line, roupi la inn vinn 50 sou. Ou trouv enn dizef inn vinn 13 roupi 40. Se pa pou mwa, pa mwa ki'nn fer sa. Pa ou ki'nn fer sa, Mervyn. Pa nou, bann kamarad ki pe ekout nou aster la. Ena gaz, pena dizef. Ena gaz, pena dizef. Ou pe konpran? Li inkrwayab bann desizion ki bannla pe pran pou de fin, zisteman, selman politik, e pena nanye a fer avek le petit Mauricien. Donk, ou panse tou bann desizion pe pran, se pirman elektoralis e pe servi laparey de Leta a de fin elektoral. Me seki mo'nn dir ou la, ki ou pe trouve la. Mo panse li kler. Habib, lor sa kestion kanpagn kont laz de bann dirizan de lopozision ek zot kapasite pou ki zisteman zot kapav zer lepei? Ou kone, mwa pe dan enn sitiasion, kouma nou dir, konfli dintere, parski mwa, mo enn dinozor, e mo poz li tre sinpleman. Mo pa krwar bann ki pe ekoute, mo kone boukou zenn ekout li, ekout ou, ekout sa radio la. Mo pa krwar ke le fait d'être enn zenn, setadir moins de 30 ans, dapre lalwa, an zeneral, li 14 a, se pa, 24, 25, me nou, a Moris, nou ti touzour dir, kouma ti ena minister zenes e spor, ti dir nou, kouma dir, bann ki apre, anba 30 an. Ale. Eski ou le dir mwa, Mervyn Pitton, ki parski enn garson li zenn ou enn fi, li ena mwins ki 30 an, li pli onet e integ ki mwa? Eski ou krwar enn zenn ki ena, donk, moins de 30 ans, li finn iminize kont le kominalism, kont le kaseism? Eski enn zenn ki ena mwins ki 30 an, li iminize kont larzan fasil? Ena dimoun ki deklar zot aktivis, deklar zot gran militan koltar, me al gete zot telefonn konbien koute. Mwa, mo telefonn anba 10 000, zame li pou arive. Mo pe rod dir ou ki mo met o defi sa zistwar dinozor la. E kifer, mo donn enn zafer fer yer, hein. Enn zour, dan enn konferans de pres, dan enn parti politik ki apel Rassemblement, non? Nouveau Rassemblement, ou Rassemblement Mauricien. Le parti de Bodha, misie Nando Bodha. Misie Bodha pe asize akote par laba, ti ena misie Sylvio Michel, ki mo rapel, mo krwar li ena 85 an, ki laz li ena. Bodha ena apepre 70 an. Me de ki toupe ou ki li misie Reform Party? Ki toupe ou kapav ena pou vinn dir ki nou, nou bizin met dinozor deor, ranplas zot par bann zenn? Par ki bann zenn? Bann zenn aligator? Non, mo pa dir ou bann parti extra-parlimanter la, mo ve dir ou ladverser, wi, me mem lalians gouvernmantal. Mem MSM, get sa. Ena enn pei ki mo'nn viv laba, ki li donn enn, li fer enn sistem extraordiner kouma ti laba. Kan ou'nn ariv dan fonksion piblik, ou'nn ariv, se pa 45 an, ou'nn ariv dan laz kot bann la pou fer VRS, pa ki zafer la, ou gagn enn fisie, enn form, ou mete ki ay, mwa mo pe dakor pou mo al dan enn lot kolonn e ki mo pa gagn promosion, mo pa interese promosion, mo anvi kouma sa vini, e ki mo res kouma dir, apar, dizon, ou ek mwa nou mem nivo, ou monte, ou vinn sef ou, mwa mo saler reaziste, e mwa mo pou la kouma ankadrer, me I will not be the head of this department, e mwa pe zenn personn par deryer ki mo pe bar li pou li monte. Ou kontan foutbol, ou? Mo kone ou ki ou lekip tou. Wi. E ou, mwa ou lekip, mo kone Aston Villa, mo lekip. E donk, met osi, e nou finn enn melanz, don, kan lepok ki ou parti, pardon, lepok ki ou lekip Manchester United ti pe gagn triple, ti ena Roy Keane, li pa ti enn zenn garson. Ti ena plizier bann zwer, mem Saingam, mem, me ti ena enn nwayo de sis, set zenn ki inn fer zot formasion dan lekol de foot du de Manchester, de Manchester United. Liverpool parey, Arsenal, ou al dan Brezil, ou al dan Arzantinn, partou ou ale, ena enn melanz de bann dimoun ki ena le savwar, e anplis di savwar zwe, zot osi ena lexperyans, zot konn konport zot an term ki enn lekip, parski enn lekip football, se enn kolektif formidab. Si li pa enn kolektif formidab, li pa pou gagn koup. Donk, mwa, mo dir ki tou bann dimoun ki ena lexperyans, tou bann dimoun ki ena know-how, ki ranforse par so lane ki linn travay, sa bann dimoun la, kan zot gagn zot 65 an, parski 65 mintnan, si ankor fit, e fizikman e mantalman, seki mo sir, zot enn zafer, zot res la, zot pa pe bar plas personn, zot pa pe anpes bann anba monte. Donk, donn li sa posibilite la. Get sa, mo konn enn dokter, mo pa pou nom so nom, me dokter la, li ki tre bon lor enn aspe de bann sirurzi. Li ena 65 an. Misie Apadou, Bolom Apadou. Pandit. Bolom Apadou, li mem ki ti sef meteo. Wi. Me sa boug la, ou kone ki ete sa? Enn plezir kan ou asize, ou koz ar li dan enn emision, li. Me parski mo pa kone, he is not on the good flanc de la montagne, I don't know why. Me ena enn kantite dimoun koumsa, Mervyn. Dan Top FM, kan nou ti vini, kan nou ti zwenn ansam, kan nou ti vinn kot zot an 2000, mo bliye ki lane, e pa ti ena tou bann zenn, ou pa ti la ou, ti ena enn tonn, me nou vini, nou fer enn melanz, e sa melanz la, inn fer nou gagn rapidman an popilarite. Donk, dan tou zafer, bizin melanze. Ne personn pa iminize kont le kominalism, le kasteism, lintegrite, kont maldonn, kont favoritism, kont koripsion, kont whatever you name it. Personn pa iminize. Selman, nou bizin kalkile ki dan le de, ki bann zenn, ki bann dinozor, ki bann aligator, mo apel zot aligator, e aligator afame, zot fin terib, zot manz pli bien. Donk, mo le dir Wi, ki me malgre sa, eski ou pa panse bizin kanmem prezant lekip de lavenir a lapopilasion? Savedir kisannla pou vinn apre? Mwa, mo fout dakor ek ou. Dayer, mo pou zwenn enn, mo pou ena enn, dan lot radio, mo pou ena enn interview Enn emision. D'enn dirizan, o dirizan du Parti Travayis. Me se sa la kestion ki res poze. La kestion res poze, la relev. Wi. Sa ki mo le dir. Wi. Bizin enn lekip la. La, dan sa eleksion pe vini la, bizin enn lekip 70, 60, pardon, 62 kandida. Bizin enn lekip bann dimoun ki deza pou fer losatir, nou kapav dir sa skeleton de bann komision. Pa neseserman zis dan parlman, bann komision ki ena konsiltatif, bann komision ki vinn dir seki fo fer, et cetera. Zot bann konseye, whatever ou apel li, bizin ena enn melanz de sak linstans, bizin ena enn melanz. Dan konsey de minis, ena bann aligator, ena bann dinozor, ena bann zenn ek ena bann vie. Dan parlman, li pou parey. Bann komite parlmanter, li pou parey. Andeor parlman, bann komite de kartie, bann komite de soutien, et cetera. Ena enn seri, ou konn sa bien. Me tousala bizin ansam, e dan tou, nou bizin fer enn dozaz, enn lekilib ki neseser, ki inevitab, si nou le konstrir enn lekip. Parski pa bliye, ce nouveau mandat de 5 ans, whenever election pou tenir, ce sera un mandat de transition constitutionnelle. Pa mwa ki pe dir sa. Wi. Zot pou fer tou, zot pou sanze, zot pou sanze. E, be, sa lekip ki pou bizin vinn apre set period de tranzision. Set ekip dwa et prepare aster la. Wi. Pa, li pa pou eklo di zour o landime. Wi, non, non, to kone, li pran so letan, li ena 5 an. Wi. Si demin ou fer eleksion, Lalians Rouz, Mov e Ble, mo kone, ek Nouvo Demokrat, ou bizin fini pare non selman bann lekip, bann dimoun o nivo parlmanter, o nivo depite, o nivo de bann pos elektif, me ou bizin osi ena bann dimoun. Ou bizin ena bann dimoun inpe partou, partou ki avek ou, ki ader avek ou e ki ena le konpetans voulu dan sa sekter kot ou pe nom li la. Sa osi, li, tousala, li inportan. Mo fout dakor ek ou ki bizin de mintnan met an plas e donn nou sa lide, sa indikasion ki demin, apre sa 5 an de tranzision konstitisionel e ot, ki sa bann dimoun la pou ete. Pa kan inn fini, la, aster al rode ek loup, se pa al rode ek tors. Ou bizin aster la mem fini prepar tou e napena okenn swa, ena osi larelev. Navin Ramgoolam, li pou ena 78 an an zilye prosin. Paul, li pou ena so 79 an, mo krwar li fini gagn. Anfin, li pli gran ki nou. Anfin, mwa, li pli gran ki mwa. Me mo le dir ki tou sa bann dimoun la will have to step out, step down ou step out, pa kone kouma ou apel li, zot pou bizin ale, e larelev dwa et pre pou la personn an personn, de Navin Ramgoolam an personn, de Paul Bérenger an personn. Se sa larelev, sa osi fer parti de larelev. Mo ti anvi nek rebondir lor enn zafer, seki Bhai Abib pe dir. Ou kone, tou bann kestion ki vini, kelkepar, kan nou pe demann enn zafer ki, par exanp, enn dinozor, ki nou pe rod dir? Karakteristik enn dinozor, se li defaze. Sa ki nou pe dir. Li pa konekte, li ansien, li vie. Tou bann zafer negatif ki nou kapav mete lor enn dimoun, nou met kouma, li pa konpetan. This is what you're trying to say. Li pa konpetan. Selman, lapolitik, tou politisien ki vini, ou kone ki zot anvi? Met enn lanprint lor lanasion morisienn. Be sa de lider ki ou pe trouve dan lopozision ki, kouma dir, bann la pe dir dinozor la, la. Be ou pa panse bann la zot ena enn sel lalinn pou marse la? Kouma dir, sa se enn dernie lekours la? Wi. Enn fason de parle. E bann la pou fer tou pou met lanprint lor lademokrasi morisienn la? Alor sa argiman ki pe dir ki zot febles la, li pa vinn zot lafors sann kout la la? Ki mo pe rod dir par la? Si Paul Bérenger avek Navin Ramgoolam, avek Nouvo Demokrat, vinn ansarz pei, gagn eleksion, fer gouvernman, ou pa krwar sa bann nimero ki nou'nn trouve dernie 5 an lor nominasion Speaker, FCC, hein, parski ou pou trouve, mo'nn dir ou taler la, dan 82, inn amand konstitision pou fer enn bon zafer pou lapatri morisienn. Wi. Aster la, nou'nn gagn enn sanblan de amandman konstitisionel, me for the wrong reason. Wi. Alor, mwa, mo pe dir ou, sa bann dinozor la, ki'nn la depi tou sa bann ane la, zot trouv Lil Moris sa eklo, fleri, inn vinn seki li ete aster la, 56 an par la li ena, zot pou anvi met zot lanprint lor fer li vinn intousab demokratikman. Dan Lafrik, Moris, li sanpion lor demokrasi. Mo pa pas lor kat simin pou dir ou lor la. E se pa rezilta Misie Pravind Jugnauth, ouswa enn, ouswa de dimoun. Se toultan sa bann dinozor la, ki ti la depi dernie 30, 40 an, ki'nn fer lapolitik, ki'nn amenn Moris kot li ete zordi. Alor, sa deba demagozik la, ki pe dir sa bann vie dinozor la, pa vo pou revinn lor lasenn, lor lesikie politik, lor lasenn politik, pou fer politik aster la, mwa mo panse, se enn argiman mal fonde, e li pou backfire lor sa bann dimoun ki pe milit pou sa laliny d'argiman la. Parski, pou met li dan enn sel laliny, petet pou Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, se zot dernie eleksion, petet, mo pa kone, mo pena enn boul de kristal, me mo pe panse. Laz fer defo, ou bizin enn stamina, ou bizin kapav tini presion, ou bizin kapav tackle tou sa bann zafer la, ki pa soz fasil. Alor, dan loptik ki tou Morisien, tou politisien ki fer politik morisienn, dir ou koumsa, par exanp, Sir Seewoosagur inn amenn nou lindepandans Moris. Sir Anerood Jugnauth inn amenn boom ekonomik. Paul Bérenger inn amenn lalit militan, right, pou fer bann kondision bann travayer vinn mie dan Lil Moris. Mwa, mo panse, sa enn fwa la, la, bann ena enn iltim okazion pou fer the best they could. Alor, mwa, mo panse, sa bann dimoun ki pe vinn avek sa bann argimantasion la, bizin fer bien atansion, parski mwa, si dan ninport kisannla so plas la, kan mo pe asize kom enn dimoun responsab, ki pe rezone, mo gete ena trwa, kat dimoun ki pe pozisionn zot kom bann lider nou pei, be mo bizin fer konfians, ouswa mo donn mo vot enn dimoun ki, petet ki next time, next joute elektoral, li pa pou la, li. Selman, li pou ena tou le rezonnman pou li met so lanprint dan nou faver, dan faver nou zanfan. Se enn bon baz pou lavenir. Sekiriz nou demokrasi, e se sertennman pa lafason de gouverne dernie 5 an. Mintnan, ou dir mwa dinozor, ou dir mwa, ou ti demann mwa ankor enn lot zafer la? Ou ti demann mwa lo bann vie dimoun, le deba ki nou amene, nou, eski lazenes, eski bizin fini fer, this is the deziem pwin ki mo ti pe fini la, eski nou bizin fini idantifie larelev? Wi, mo dakor avek Bhai Habib, me selman, dan politik, larelev, li vinn par limem. Ou pou trouve, ke se swa dan MSM. Kouma? Ou ve dir dimoun emerze? Be, efektivman, par exanp, ou pou trouv, mo pe dir enn zafer la, nou ki pe swiv inpe lasenn politik, nou pe trouv tou sa bann, get PMSD. Hein, bann la, mo trouv, dan enn fason, Maurice Hallette, seki inn dir, bann la inn deplim lekok. Wi. Right? Efektivman, kan Khushal Lobine, Véronique Leu-Govind avek Richard Duval sorti, se bann manm, Khushal Lobine, li eli, kan swadizan PMSD pe kit sa lalians lopozision la. Si mo pa tronpe, sel manm di PMSD, non Habib, ki eli an tet de lis, se Khushal Lobine, dernie eleksion. Wi. Wi, tet de lis, li, wi. Wi, wi, wi. Right? Alor, li enn aset pou PMSD, be kan PMSD sorti depi lopozision, li al lot kote. Kan sa boug la sorti, kan Khushal Lobine sorti, be, se tou sa a son kredi, hein. Ki mo pe rod dir ou par la? Kan ou trouv PMSD aster asize fer enn konferans de pres, be ou trouv bann ranplasan. Parti o gouvernman aster la, o pouvwar aster la, kan li fer so bann young orange, sipa kouma zot apel sa zot. Ou trouv ena bann zenn ki idantifie zot avek lafason de gouverne koumsa, ki mwa mo pa dakor. Ou pou trouv Parti Travayis, Young Labour. Ena bann zenn ki pe integre Gen Next, Gen Next, tou sa bann zafer la, ou konpran? Alor, mwa, seki mo pe dir, petet ki lafason ki nou pe dir ki, kouma dir, nou bizin fini idantifie bann dimoun la, petet this is not the, petet nou pa pou resi ariv sa, ou pe konpran? Parski, get tou sa bann parti politik la, la, ena enn realite ki pe vini la, the next 5 years, nou pou ena enn kriz de leadership. Wi. Right? Nou pa vwal nou lafas. Li vre, si sa de lider la pou disparet la, be kisannla pran zot plas? Se enn deba. Me sa pa bizin vinn enn counter argument ouswa enn argiman de lopozision pou dir ki bann la pa bon. Mwa, ou pe konpran kouma mo pe diferansie sa la. Nou pou ena enn, e li dan tou parti politik sa. Ki se swa dan le MSM, ki se swa dan PMSD, kan Gaëtan Duval disparet, Sir Anerood Jugnauth disparet, right? E mwa, mo panse, seki mo pe rod dir ou la, se larelev, li idantifie li par limem. Wi. Nou pa bizin, nou, aster la, dir koumsa, "Eh, be to kone, be to lekip la, la, seki to pe vini, swa to pou eli, swa to pou vinn gouvernman, swa ki ete, be si boug la ale la, be ki pou arive la?" Lopozision pe dir nou sa. Wi. Le gouvernman pe dir nou sa. Bann la pa kone mem ki pou ariv zot devan la. Me sa pa bizin vinn enn argiman pou discredit, pou banaliz enn lafors ki pe pran plis lafors de zour an zour dan lesikie politik morisienn. Donk, pe met le deba lor sa kont la, pe fer nou bliye, ou pe dir, laspe ekonomik di pei, sitiasion ekonomik, bann skandal, tou bann zafer ki'nn pase sa dernie 5 an la. Of course. Donk, pe rod shifte le deba selon ou. Get mo dir ou enn zafer, mo krwar, de Dokter Rama Sithanen dan enn radio dir koumsa, Sesel avek Moris, nou de lil dan Losean Indien, nou depann prinsipalman di tourism. Li dir ou koumsa ki laba so politik moneter pa finn ditou kouma politik moneter morisienn, zot larzan pa finn devalie, lavi plizoumwin mem parey kouma ti ete 10 an avan dan Sesel. Dan Moris aster la, sorti lor sime, demann ninport kisannla, kouma zot pe kapav viv, serte de lavi e tou sa bann zafer la, bannla pou dir ou. Wi. Be se enn desizion ki finn pran. Wi. Ziska nou retrouv nou avek dizef pe manke. Dizef pe manke. Doreen Chakori ti explike ki aparaman Morisien manz tro boukou dizef dan Zwiye 2024. Be aster, mo trouv dan bazar Port Louis, bann marsan pe dir koumsa pena poul, zot pe ankoler. Be mo pa kone poul si Morisien la inn manz so poul ek so dizef tou. Mwa, dan plas sa minis la, mo ti pou res trankil, mwa. Ou pa kapav vinn dir koumsa kan ena enn problem la, Morisien la pe manz tro boukou dizef. E ou kone ki, si mo pa fer erer, mo tann dir li dir koumsa, pou fet Lasonpsion la, bann patisie inn ramas tou dizef pe fer stok, pou fer gato. Non, inn dir sa? Mo krwar. Non, mo'nn tann sa, mwa, hein. Non, ou'nn tann li dir sa. Mo'nn tann dir sa. Akoz sa ki pena dizef lor marse. Tou dimoun pe kokin dizef pe garde. Me mwa, dan so plas. Lot kote, mo'nn trouve inn dir koumsa ki sipozeman bann ti komers, bann laboutik, tousala, inn pran tou dizef dan sipermarse pou zot revann. Bon, mo nepli kone which is which, me poul la mem pe disparet aster. Me ou trouve, pou enn minis ki pe ansarz enn departman ki nou apel komers, li pe vinn rakont ou sa kalite zistwar la. Be mo panse enn dinozor ti pou fer enn pli bon travay ki li. Voilà, les mo azout enn ti zafer lor la. Ale, nou terminn avek ou, Habib. E kan nou ti pe koz, mo ti dir ki, mo presiz li, se ke sa gouvernman ki pou isi de prosenn eleksion, e si se, biensir, kouma boukou pe dir, se lalians Travayis, MMM e Nouvo Demokrat ki pou gagne, mwa, mo pe dir ki se sera 5 an, se pa, kouma dir, idantifie kom tel, kouma dir, trap sannla la, amenn li, fer li asiz la, met enn bone lor so latet, dir sa enn lider. Non. Mo dir koumsa, nou bizin profit sa 5 an la, dan lapratik di pouvwar. Mo toutafe dakor avek ou. Seki totalman diferan dan lapratik de kan ou enn opozan, kan ou dan pouvwar, ena boukou bann challenge, e se sa ki fer ou vinn enn bon lider. E donk, mo panse, mwa, les gens arriveront à identifier ceux et celles ki kalifie pou zot pran larelev. Wi. Ena, mo pou al donn ou enn lexanp. E dan MSM, par exemple, il n'y avait rien à identifier. C'était identifié bien, bien, bien longtemps. Monsieur Sir Anerood Jugnauth, Bondie gard li bien, Sir Anerood Jugnauth, li ti fini dezign son fis ki pou vinn le leader du MSM, e kan li aret politik konpletman, e se Pravind Kumar Jugnauth ki pou vinn leader du MSM. Le pauvre Nando Bodha, bann move lang pe dir li gagn enn meday dor dan Zwe Olinpik, li gagn meday dor de dimoun lepli dekouyone dan laklas politik. E seki bann dimoun dir, mwa, mo pa, mwa, mo bon kamarad sa. E tou manier, mo pe dir ki ena dimoun ki tom sek. Misie Badin, parey. Misie Badin, si ti vinn, si ti gagn bann pozision ki li ti pe rode, li pa ti pou kit MSM. Pa dir mwa akoz Metro Express ki sa, al rakont sa kelkepar, me mwa pa krwar la. Non, non, la kanmem, nou set the record straight. Li dir li ki ti fini, Sir Anerood Jugnauth ti pe fini fer li vinn minis de finans. Voilà. Li dir sa, li dir se Pravind Jugnauth ki'nn fer kapot sa. Ek pa lor kestion Metro Express. Pa lor kestion Metro Express, li ti dir, ek li ti refiz. Wi, me selman la, non, non, nou bizin fer, Habib, parski mo pa anvi retrouv mwa dan enn pozision, dimoun la pa la. Non, non, nou bizin fer, li pa'nn kite lor kestion Metro Express, li'nn refiz. Non, li'nn refiz pret serman dan gouvernman Pravind Jugnauth. Wi, me si bann la ti nom li minis de finans. Sa mo pa kone, sa ou bizin demann li. Non, mo pa pou demann li. Parski Sir Anerood Jugnauth ti, li dir Sir Anerood Jugnauth ti fini fer li vinn, ti fini dakor. Zame li'nn servi sa argiman la. Non, non, li dir piblikman sa. Non, depi komie letan li pe dir wi. Anfin, kan mo tro kontan lir seki li ekrir, e li ekrir dan enn langaz ki inpe difisil pou mo konpran. Donk, se pa grav. Seki mo pou dir mwa, ki larelev, li pou emerge dan enn lekip, li pa pou emerge an izolasion. Li sorti, pa enn kout, li sorti Lamerik, li vinn Moris, PND, 4 PND, pa ki, li pou vinn, le leader va emerge, mais va emerge de cette équipe, non seulement les 60 élus de l'Assemblée nationale, mais aussi bann dimoun ki dan sa gro serk ki apel lopozision rouz, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. Se ladan ki sa pou sorti. Sa zafer, kouma dir, enn boug pou vini, pa kone kisa pou vini, enn sel kou, li pou vini, li pou rantre, e li avans tou dimoun. This is not accepted. Sa form de nepotism ki pratike a Moris o nivo de bann parti politik pou nominasion de bann pos, kan seki nou apel la dinasti. E mo pa pou al lager lor dinasti, mwa. Me selman seki mo ve dir ki li pou emerge ladan, e lerla, nou pou trouv bann dimoun ki dan prosenn eleksion, ou nepli bann dinozor ki, dizon, mwa, mo ena 77 an, 78 an zordi. Dan 5 an, pa kone mo pou ena 64, ou krwar mo, a laz 83 an, mo pou al pran mo baton, mo pou al dan miting, mo pou al koze, sepa ki. Non, setadir ena enn moman kot nou bizin back out, me nou bizin fini prepar lavenir, bann dimoun. Larelev. Mo rapel dan lapres, ou rapel, mwa bizin repete, dan lapres se kwa? Se zisteman sa zenerasion 68, sa zenerasion 70, kot tou dimoun ti militan a lepok, sa zenerasion la pe disparet. Par exanp, dan domenn kot nou ete nou, dan domenn media, azordi, tou mo bann kamarad ki set zenerasion de zane 70, zot pe gradielman swa arete, biento swa laretret, oubien, wi. Zot nepli dan lemetie biento. Donk, me selman, pou sertin, mwa, pou bizin sit zot non, zot inn ed pou prepar larelev. Zot inn ed pou prepar bann dimoun pou asim le responsabilite de sef, la responsabilite de sef redakter an sef, la responsabilite de sef dedision, la responsabilite de sekreter de redaksion. E enn kantite plas mo'nn trouv sa, mwa, kot bann dimoun, efektivman, inn emerge e inn idantifie zot dan enn sertenn fason dan laksion, e la, li fer sa, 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 fer enn bann kours ar zot, avoy zot, ena gagn sans al fer enn ti letid, ena sans al Lamerik lor enn bann vwayaz, et cetera, ki fer pou prepar lavenir e pou prepar larelev. Seki ena dimoun inn fer li, dot pa'nn fer li. E mwa, mo kapav kontan, mwa, ki mo'nn fer li, mwa. Lot kou nou ava fer enn lemision lor rol ek responsabilite lapres dan kad enn eleksion zeneral. Avi li bien inportan ena sa deba la. Mo krwar dan 5 minit, li pou tro pe pou ki nou koz enn lezot zafer, wi. Non, me li ti inportan. Li pou tro pe 5 minit pou ki nou koz enn size osi inportan ki sa. An tou ka, mo remersie ou, Habib, mo remersie Vishal Jaypaul osi pou zot prezans lor plato Libération Maurice. Nou remersie egalman bann dimoun ki finn swiv nou, bann internot ki finn swiv nou lor Libération Maurice dan sa lemision la. Mo pou retrouv zot demin pou enn lot lemision ki nou pou fer enn deba lor fonksion piblik, lor labaz de rekritman, eski fer li kom enn bribe elektoral, noubanism, kot meritokrasi retrouv li ladan, parski nou pe tann sipa Premie Minis inn dir, sipa la ou 20 000 dimoun inn rekrite dan sa dernie 5 an la, depi 2020 ou whatever, bizin verifie sa bann sif la. Anmemtan, dan lapolis, res gagn rekritman, res gagn promosion. Me eski sa bann zafer la fer lor baz meritokrasi? Eski ena enn bribe elektoral degize? Si nou azout noubanism ladan, be kot lapopilasion sorti gagnan ladan? Se deba ki nou pou ena demin lor Libération Maurice. Mo donn ou randevou touzour a la mem er, 19h30. Merci à tous. Très bonne soirée.